le udluze disuse ngapha disuse ngapha ngoba lo ngiyambona umuntu ukhangela isikhundla siyacamagusha lilizwe lalonto elizwe siphila kulo yayiva awami ufuna uba ngumlandeli okokoko siyacamagusha landela ulandele uhambe siyacamagusha lonto leyo kuthiwa ntoni natural process of what yayiva ke ngoku siqula ndithandaza siyacamagusha yindalo kunqwena masicamagusheni yindalo ukubona unkomo eselugqini uqonda intoba ndikubani nam ndiyeza siyacamagusha ngoba uzumane uthunywa ngunkomo apha camagu ehleli yena ematrasini siyacamagusha ithi loo nto leyo kude kwafika nakuwe ke mhlekazi nomanzi siyacamagusha ebunzimeni mntanam camagu bonakala nawe owakho umthandazo unyukela ngentla siyacamagusha bonakala ubuya nempendulo siyacama siyakubungela ke ngeli xesha camagu ngoba kaloku siyayazi thina ubunzima obuvileyo ukuzofika kule ndawo siyacamagusha sithi futhi ubunzima ngelinye ixesha ekulungiselelwa into yoba uzungayithathi lula into oyiphiwe kokwenu ngoba uba buyinikwe okwenduka omnquma tatakho uyaphangela hayi utata uzandenzela siyacamagusha mhlawumbi ubuza ungayihloniphi siyacamagusha kodwa indlela ekuyitsizeke ngayo uba kuzofikelela kule ndawo yadlalisa isikhumbuzo kuwe uthi sowudlala amapetyu siyacamagusha ukhumbule into yoba kanene ndifike njani siyacamagusha ngoba kaloku ngoku unyusa izigaba uya ebantwini abakhulu nomkhulu ke unezinto angazenziyo siyacamagusha kuzawuphela ubuntwana ngoku siyacamagusha uhambe usithi ewe emakhwenkweni siyacamagusha yaphela loo nto leyo ngoku ngoba ngoku sizabe sigade isidima sakho yophuthuma abantu abadala bezihlelele ababekangampu entloko yakho zungabaphuthume ke mntanam wawugqiba ubafebele isixhosa uzundive kakuhle phuthuma abantu abadala wawugqiba ubafebele uhamba ungqengqiswa kwiibhedi ngeebhedi zale mizi ndiyacamagusha igqirha ngumntu ozithandayo siyacamagusha ndicinga intoba oko wandibona camagu olam unyawo uyalibona ndinebatha ngokwendalo camagu kodwa andinabatha ekuziphatheni kwam umhlawumbi uba bendingeyonkokheli nam ngendisenza nje nanjani na ingxaki ndiphethe nina andikwazi ukwenza ukuthanda kwam ndincama into zobomi ukuze nina nibe nomzekelo omhle andisashumane kuba ndithanda siyacamagusha nam ukhona apha emlonyeni wam kukuvula nje umlomo ndithi ewe uba kandiqalisa uba mbi camagu yamiswa apha endleleni kuyangenwa naku-inbox wam gcwele kwaYouTube kwaTikTok kwaFacebook bendingakhetha phaa kulamndilili uyayiva ke ngoku into nayo ndigade nantsi into cela uzundifuze ke mntanam manje unondifuzela loo nto apha kum uyawubusebenzile nawe uyawubona ngoba kaloku igqirha endaweni yakokwenu abantu bajongile bantu bathe folopop mna niyayazi kweyam ilali akona mntu onovalo bayeza bazofuna indaba kum ngoba kaloku andigcwelanga lalini andibuthi andizimasi
kweyami lali ngoba andifuni bawuthi bawucinga igqirha bathi noba seyivile bayazi intoba mna ndizihlelela phaa ekhaya akho nto ndizidibanisa nelali yaye siyichani imihlola yabo ngenxa yentoba sinyulu yacamagosha zamane ngathi ndiyagadlela ke siyacamagosha uba yitlekonisini xolo camago Yeso camago ungaqumbi uqalekise mntanami camago masimboleke mani ngexesha camago sibonakala sisondele esikweni lakhe ke camago lokuqala nobugqirha bakhe ke siyacamago zanaye